Nā, he manu tīoriori i tupu ake i roto i te ao o Rōreka, i roto i te ao o Rangi Tīwharawhara. Me te aha, ko te matainaina ia o Wai Ka Mihi Korohina Ormsby, 15 tau te pakeke, kia piki ake ia i ngā taumata o te hunga rongonui, pērā i a Kiri Te Kanawa, Inia Te Wīata, me Tā Howard Morrison. E tangi ana koe, Hine, hine. Ki te taringa whakarongo, tūturu e kore he reo pārekareka atu I tērā o Waikāmihi ko Rohina Ormsby me ōna whāinga roa ko ngā whetū o te rangi. We're definitely proud of our daughter and all of her accolades that she has achieved and one of them is of course travelling with the New Zealand choir over to Canada. I a te kāura. Hei tāna ko te whai i āianei i ngā tapuwae o ērā kua tae ki aua taumata i raro i ngā whakaakoranga a te kahurangi rongonui nei a Malvina Major. Koira oku hiahia hei whai i a ratou tapuwae a Inia Te Wīata ma, a Kiri Te Kanawa me a Ta Hauata hoki. Nui noa ngā, ngā whāinga e heke mai ana mōna, engari, mōhio tonu ana au, kāre kore ka tutuki ia i aua mea. And I know that Te Wai will make, make the most of it because she is such an outstanding young woman. I kuraina a Waikāmihi ki te kura kaupapa o Te Kōutu, mai i reira ka tīmata ana akomanga mō te ao whakaari pūoro. Thanks to the Morrison family and of course to Owen Glenn and to Dame Malvina Majors for their contribution. Kei roto i ō ringaringa te ao e whāia nei e koe kōhine, nā reira, whāia kia tina. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.